zili kwa ife tisalire kumadyerera kumene tiliko moto utipeza kuti Your Excellency ndiloleni tikale kalani abale anga okondedwa ukuku muchite mpata kuti mafumu achazionanso kuno sendezani uku manja mwamba amene amadigirira kuti aone maibanda maka mwana wangu opula malaya ya undisangalasa kwambiri mphamvu ndizotani ya Malawi ulemu kwa amfumu amulilima ndipeleke ulemu kwa agrupu village headman amene mwayankhula ndakondwa ati ndakuona nisi ndikufuna kuthokoza kwambiri kwa a vice president without portfolio kaya kuti yani ndipeleke ulemu kwa manek members amene alipo mpano amene asogozedwa ndi secretary general wathu olemekezeka amayi ndi abambo nditafika papa anayimapo akuti akundichita introduce a PC ali awa ndiye a senior chief mulilima ndiye ndati wachedwa awa ndi achimwenanga kalekale mokuti chachikulu chimene chandibweretsa lero pano afumu ndinuyo chifukwa ine anzanga ayenera kuti akuwuzani kale ine ndimakana ine ndanena kuti basi sindipanganso ndale zachuluka zimene ndikupanga zijama ziwerenga apa zija koma ina mfumu ndavomera chifukwa ine kwathu kuleredwa kumene ndaleredwa ine mfumu ikayankhula umamva ndiye mafumu akhala kundiyimbira mwakathithi kutero kumawa ndikupita kuzomba kaona naso ndi mafumu akuti uyenera kuyima basi kuchosa nyozo ndikuthokozeni tu mafumu kuti mwabwera mwa unyinji wotezi ndipo ndikuwuzeni kuti momopa mulungu aliyense amene ali oganiza bwino sangayitose mfumu ndikuyiseweresa mfumu chifukwa chakuti mfumu yapita pasonkhano ya ifeyo tuzimangosokonekera mafumuwa siwoseweresa mafumuwa kaya wankulu kaya wang'ono kaya wolemera kaya wosauka ife kwathu kuzopako sitimayang'ana saizi ya mfumu timayang'ana mafupa amene wakhalira amene ufumu unachokera kwa makolo ake ndi wakumagazi iweyo kuseweresa mfumu imene ndi wawasoka ndikufuna kuthokoza komiti imene yakhonza sonkhano mene komanso mundilole kuti mwapaderadera ndimuthokoze achikaponya taimi chifukwa chakuti ine nangozikhalira mnyamatayu amakhala ku Mozambiki pakatipo amakagwira ntchito zace ndikumangoti akakhalakhala kundiyimbira ndiye anati amayi ine ndikufuna ndipite kwathu ku East Bank kwa Makuwira ndi kwa Mulilima ndiye ndikuti ine sinasikireko tu kumene kuposa chedwa ndiye anangoti mayi tandipasani mwayi ndipite chifukwa kuno komalizira kamene kanabwera anthu anabwera mayi na ndolo ndi azizi zawo ndiye pano kuzati amayi napita koma sikukhala ngati aliko tuena kudikira inuyo alipo toena achakumvesera za inuyo ndiye ine nauza ndati ngakhale nthawi ili yochepa ndikufuna ndikafikeko ndikapase moni a mfumu Mulilima ndiponso ndikafikeso kwa Makuwira ndiye ndamva kuti mulatho wasokonekera sindiyesi ndikatha kufika maganizo anga anali oti ndibwereza kuona nima chimwenanga
gogo mulilima komanso ndikaone afumu amakuwira. Pamene nali nduna ya boma ya Bingu, ntchito zambiri za chitukuko ine zolera ana zothandiza ovutika ndagwira kwa amakuwira OTC aja. Onse amalawi ambiri amva kuti ine wiki yonseyi kunalibe. Ine nali kunja ndinakagwira ntchito zina. Amene anaonera South African Broadcasting anandionanso. Koma mmene ndangomva zochitika za wiki, zongomvera zowerenga ma social media, nanena kuti tatiyeni tikapase moni anthu kuchikwawa. Cholinga changa lero ndimati ndikuwuzeni amalawi anzanga kuti mnyozo umene mukuona kuno kumagona ndi njala kumazunzika sikuti onse mayiko akuona izizi. Ineyo ndikuyenda koseko sikuti nawo sakuona izi. Tisamanamizane, amalawi ndi sambi. Ife amene tikudya bwino kumauza amalawi kuti zisaukani anzanunso kwina kusauka kunama. Sopano ndimati ndifunse kodi kunalibe ndiye muzindiyankha. Kodi kunali nkhani ya sona kuno eti? Sona 2. Kodi kuno kunali akuti kuchekana ku parliament eti? Pakana kubolera na matayala? Kodi ndizoona kuti akuti amafuna kupha Enoch Chihana? Ndimati ndifunse. Kodi ndizoona kuti akuti galimoto ya MCB nakaphwanyidwa kumachinga kuphwanya? Kodi ndikufunsani abale anga. Ndizoona kuti kunali mademo achinyamata anaenda museo. Ndizoona kuti akuti anapulisira matiya gasi. Olemekezeka amalawi anzanga. Kodi akuti ndizoona kuti azimayi anzanga ogulisa kaunjika ananyanduka anaenda museu chifukwa chakukwiya ndizochitika? Ndizoona kuti amene akugulisa black market dollar pa 5,000 amakafunafuna kumakwapula zikwapu bwanja akudulisa kwa akuje dollar. Ndiye ine ndabwera ndimafuna kuti ndinene izi. Mukazaona zimenezo muzafunse kuti kodi pamene tikuona zonsezi anthu akugona ndi njala, anthu akukwapulidwa, anthu akuthiridwa kujentiye gasi, chabwino chimene chikuchitika ndi chani? Funa munene kuti zabwino zikuchitika ndizo koma zoyipa zikuchitika ndizo. Ndiye ine ndinafunsa kuti ine kunalibe abale anga. Kodi mmene mukuvutika ndi zimenezo zabwino zikuchitika ndi chani? Akupasani chimanga? Abale anga pamene mukuthamanga nditiye gasi mufuno, chabwino mwachiona ndi chani? Ali 0 pa 10. 0 pa 10. Olemekezeka mainda abambo. Zafika posa uzana. Ndiye ndimati ndiuze mtundu wa Malawi. Kunja kwa mataka ndiona tu panopo inama ndiona kuti kaswiri na hapa zinthu zokaendesedwe kaziko. Ndiye chifukwa chama ndita naitana. Kuthesa kwa mavuto a muziko sikukwapula anthu ogulisa black market. Kuthesa kwa mavuto a muziko sikupita kukapulisirana matayala. Kuthesa kwa mavuto sikuchekana kukhapana yayi. Boma imakhala pasi ndikuyang'ana mwasanga ndi chani chimene tingapange kuti mavuto watani. Ndikupempheni amene muli ndi maudindo musatinyoze. Musanene kuti amaenda kunseu osana kwiye akungopanga ndale. Azimayi mwadya inuyo? Mwadya? Inetu nanena last week kusonkhano wina kuti
wina wache anaimba nyimbo yokhala ngati yopanda ntchito koma ndi nyimbo ndithu. Ananena kuti madolo eti ananena kuti kugona kulota nkukuta. Kukumbukira sopano anzathu amene akugona mpaka kumalota ndiye akumatha kumazuka ndi kumatiuza ife kumatinyoza ngati sife anthu. Olemekezeka amayi, apapa zikafika apapa zonse ndakufunsani zija kupangi kwa wiki imodzi ziko latha. Ndiye ayankhe a group village headman nanga nkhani yosamala anthu ndiye ndikunoku ndipo mboni yanga da senior chief koma ine zokuti kuno ndizapeza anthu ambiri chonchi simayembekezayo. Ndiponso ndikuchita kuona kuti kuno kumapanga zuwa kwambiri anthu ali musi mwa mitengomo nanga onse akanasonkhana pa unyinji wache ukanakhala bwanji. Ndiye ine ndikuzipachika lero muwerenge amfumu masiku 5 kuno kubwera Chimanga. Amayi ndi abambo amene mukumatitiza ife kumatiza anthu akumuzi kuti akungona muyenda musewa amenewo si amenewo akuyenda ndi andale iwo wakukuta. Mulungu akhululukire. Masiku amatera kuti Amalawi ikokhala mphethi endi yangane maso masogolo. Ine ndavomera kuti ndi maso chifukwa ine kuthesa kwa mavuto awawa ndiye kudya kwa ine. Vangu ndinalowa mboma kulibe mafuta, kulibe chakudya. Ndinalowa mboma anthu akugona ku filling station zonse zikuchitika panozi. Ndikunama Malawi amene muli akulu. Chifukwa vuto loje zaka zimathamanga nthawi imeneja 2012 amene anali zaka 10 ali zaka 22 ndi awananga akhalapa. Ndiye kuti sakuziziwa. Ndinalowa tili apapa Amalawi akuziwa. Ndipo ine anthu akamati tinkadandaula kuti ungakwanise bwanji iweyo okhala wamkazi zoti zakadikazi bambo. Ine ndimamvesa sindimakhumudwaso koma panangopita masiku 7 mafuta mpwechepweche. Pamene imata 2 weeks ndikuyenda mmachinga mosemo kugawa Chimanga ndikunama. Ndiye amati president wa Mtundu chani ogawa Chimanga. Ndiye ndimauza kuti ndipo sinzasiya mpaka maungu azagwe. Mukumbukira? Ina ndina zimayi. Ndiye sindingakhale ndikugona tulo mpaka kumalota ndikuziwa kuti anthu akugona ndi njani. Zimenezo sizimachitika iya ndipo usogoleri. Usogoleri ndiwe wantchito wa anthu osati anthuwo iwe bwana wawo ya. Ndiye ndimanena kuti munthu akaseguka mimba akudwala diarrhea mumakagula mankhwala otseka mimba si choncho. Nanga umakatengaso mankhwala osegula mimba kupasa mena umalize utani. Munthu wamoka mimba ukagulaso mankhwala obola mimba kupasaso nini. Panopo tukwavuta. Sopano tisamathamangire kulimbana ndi ma symptoms.
tilimbane ndi chatsitsa zaye kuti njovu ichoke chani zavuta ku Malawi ndi chuma chasokonekera osanama yayi osanena kuti ndiponso ife ndiye zikutheka ndiponso pamene zikutheka inu mufune musafune muzativoterabe mukazamuona munthu akukuza ni mwantuzu choncho za voti yokhala yanu muzamuza ndi wamwano iwe chifukwa voti ndatenga ndini voti ne osauka ndikusauka kwangako voti ili nthumba mwangako ndiye munthu akabwera ngati mene ndabwerera pano ndiyenera kupempha Amalawi anzanga ntchito zanga munaziona ngati mukufunanso ndipange zimenezi ndipaseni voti koma kuti ndibwera kuno kudena kuti ngakhale ufune usafune undipasa voti kwauza kuti ndiwo wamwano ife tifunafuna mtsogoleri amene amatilemekeza 2 pasabwere anthu mafumu oza kupemphani voti ndiyemuza zakudya ndiyendiza manga nyumba ndiyendiza panga chakuti funso lanu lizikhala lakuti unazipangapo kuti aliyense amene atabwera kuno kudzapempha voti akuoneseni ntchito zimene anagwira kale tsopano enafe ndiye tili ku State House nyumba tikumanga tili ku nyumba panopo mene manenera muja pano ndikumanga kumangochi ndikumanga kukhatabe ndikumanga kulimbuli lero andiyitana group kuti mubwere kuno namanga kale ntchito zanga munaziona ndibwerasi olemekezeka maindi abambo pankhani yakaunjika azimayi anzanga adandaula koopsa ndiyeso pano muziwe kuti mmene mmakwana ma 1980 81 82 83 ineyo ndi amene ndimabweresa makontena akaunjika ndineyo ndili komweko ku South Africa ako ndinali bize kuyankhulana ndi anthu akunja tipange njira zanji kuti kaunjika achipe tipange njira zanji kuti azimayi anzanga apulumuke akagula kabelo kaja akasegula akagulisa ana pakhomo amadya ndiye iye uja amatuma mwana kukagula sopo pa okala waokala amatuma mwana kukagula bigiri ya chimanga chuma ndiye chimazungulira ineyo fulani yanga ilipo kale koma chachikulu kwambiri ndichakuti kuboma aziwe kuti misonkho ndi yabwino kwambiri kuchita collect boma kutolera misonkho koma misonkho ija asamachiteso target zimene zikupombola Malawi panopo chikupweteka kwambiri kukaunjika akweza misonkho kwa kuziwa kuti ndikumene ife azimayi timadalira yetu inayokayo ndeti zasisa basi ifeyo tutipeza njira basi azimayi athu Malawi agulisa kaunjika wina afuna asafune pano ilipo ndi inflation ikungokwera ndiye ine nanena monyada last week kwa ngona nanena kuti it's not rocket science nanena chizungu mafumu nimachitafuna atu nje kumene nimaenda nanena kuti ine kutesa mavuto awawa it's not even rocket science izi tikuvutika nazo zindizosafuta kuzithesa izi zimangovuta kuti nthawi ya kampeni ino zimachuka zokumva mutere wina kunena zina mutere wina wakuponyerani 10 kwacha mutere wina watere sopanopo ukavota pacha ukapeza kuti mukusankha zitopotopo basi ine ndesi ndimavutika ndimangoti ambite ndapita ndiye ndimanyamuka ndiye ndimapita ndiye ndimatembenuka lero osati zulo mama wale amayi banda tamva kuti muli ku Blantyre aku ndatiye ndikupita ku Chikwawa please chani akuti chonde tikuti tikuoneni pang'ono ife ndife ma civil servant chitikwazera inuyo kwezedwaso mutithandiza bwanji chaka chimozi mmene anenera bambo Chakami
ndinakweza ina ziphunzitsi by 50%. Ora mekezeka maindi abambo sitingamange ziko ili pamene anthu malipiro ali osika. Ngati tikufuna kuti titukule ziko akugwira ntchito aja azikondwera ndiye wina akufunsani mukamachoka pano kuti kodi a Joyce Bandawo amakuwuzani kuti akazakhala president azapanga chani. Top on the list zinthu zitatu: 1 kudyesa bongo, number 2 kudyesa kamwa, number 3 kusamala thupi. Ndikutanthauza chani? Ndikutanthauza maphunziro, ulimi ndi chakudya. Number 2 koma kachitatu za umoyo, zipatala bale anga, zipatala. Listi kusika beuku koma zitatu izizi zili pamwamba. Ndipo zili pamwamba oti usiku ndi usana ine ndikamakhala ndikungopangiratu mapulani. Sizoona munthu upite ku chipatala osakapezako mankhwala akuyeza ndi akulembera mankhwala kuti somana ukagule. Ndiye kuti tili chipatala zaulere ndi zaulere zimenezo. Zulo mazulo nditangofika anayambira mama wa Nyamata wina kuti iya nsamutchule zina. Anayambira mama wa kumandiyimbira foni ndili ku South Africa. Amayi simukundiziwa ine ndine wakuti kwathu kubalaka ndipo akundimvanso pano ndikuyankhula pano. Ineyo ndimakhala ndi ng'ono wanga inamugunda gali mutu ndiye ali ku chipatalako. Makolo athu sangathe kubwera. Ineyo ndiye ndithamange ku Kaganyu ndikamuoneso mphanga uji. Komatu amayi kamukuziwa ku chipatala kusakudya anthu zakudya. Ndati ku chipatala sakudya. Kodi ndi mayesa munthu ukamwa mankhwala umafunika udyere? Kodi chemwali bwanji? Sopano awa ndi amayi Nyaude, musabwere kuno please. Amayi Nyaude mafumu senior chief anabwera kumaketa mwakumbukira. Anabwera kumaketa nditapita kukagawa zakudya. Awa ndi amayi Nyaude. Nditalowa upresidenti ndinapita kumaketa kukagawa chimanga mafumu. Zomweza amatizi ntchito yache kugawa chimanga. Ndiye ndinapita kumeneko. Ndiye awa anali akuyenda atagwira kamwana pankono. Rita akuti ndi ntchule zina. Rita Banda. Ndiye mwana uja anango ndiponyera ngali moto ali basi ndi wanu tengani. Ndiye ine natenga mwana uja ulendo naye kusanjika. Ndiye nthawi yonse nali president nakhala naye mwana uja ku State House. Ndiye ndisanatuluke naganiza kuti ndikazatuluka mwanayo azasowa kolowera. Ndiye namangira nyumba kumaketa. Mwana uja asakuyankhula chizungulo chimozi. Kodi mwasi yakuti lero? Ali kwa Amerika kaya kusukulu kwa mwenye ngati mwazina.
ndiye mwana uja atamaliza secondary namtumiza ku university, pana anamaliza university amagwina ntchito ku office kwanga. Mphamvu inayo ndi makonda maphunziro kwambiri. Ndiye palisi atatu pamene ndikuti kudyesa mutu ndikunena maphunziro, ndikunena nkhani ngati izi. Nkhani ngati izi ambiri m'mizimu ali ngati amayi Nyaude, ana akungokhala nawo kulephera kuwatumiza ku sukulu, kulephera kulipira. Uthenga umodzi umene musati musayiwale panopo, akakakufunsani mukanene kuti Joyce Banda wanena kuti akangolowa secondary school ya ulere basi. Olemekezeka maindi abambo. Namba 2 kudyesa mbongo, namba 2 kudyesa kamwa, kulidyesa tubiri. Olemekezeka maindi abambo, sizoona yani. Sizoona kuti panopo tingakhale tikugona ndi njala, sizoona. Ndipo kunoko kulowa shire kale lonse pano bwezi mbatata chani zili mpweche. Olemekezeka maindi abambo afuma mulilima chachitika ndi chani kuziko kuti anthu asambuke choncho azipezeka akungoenda lino muno lopolo kumangu aona anthu akuyenda ofoka chakudya palibe. Sopano ine vuto ndilakuti sindikufuna kunyoza munthu, koma nokhaso mwina munamva mawayilesi chimanga kukapempha ine chimakathera kwina nanga sindilibe mphamvu, koma nacha wiki ino chobwera kuno chipezeka. Ni mwana uja Yusuf zulo wandimbira foni, amayi ndamuchulasa ndachokera kubaraka mkhanga ali kuchipatala zakudya sakutipasa mazulo mene kumada ine fa ambiri amandinamiza ena amangondita ndisandalama tendi mazindikira nditatumiza kali kuti ndi film kulibeso ndi kuchipatala komo, koma mwanayo ine nazafika pomukhulupirira chifukwa sopano ninazatenga usiku makobiri pitisani ku group mukampase mwana amene sindi kumuziwa sinamuone, koma zina anthu aja akamandiimbira mafoni choncho ndi pamene ndikuzindikira kuti kodi zipatala zathu zavunda choncho. Akuti kuchipatala kuja mbale wako kumwalira koma 1 week kudikira ambulance palibe. Akuti kuchipatala kuja kuti akakuyeze mapapo wakayapanga bwanji koma tulusanikaye ka 10 kapena ka 20. Ina sindimazi watu kuti kaya president amaziziwa kaya chifukwa osanamizana mmene kulili ku Malawi kuno panopo anthu akulephera kugula bikili akamuthapana akatha mankhwala. Ndiye samana mupita kumene akuberekera azimayi azanga ineyo akuti nasi mozi kuberekesa azimayi 32 siku limozi ali amayi kumapeto kwake ukafoka kumango yang'ana azimayi jango bereka uka koma zimene zindichilungamo. Olemekezeka azimayi azanga mwamva kuti ife ndi amene talembesa kwambiri mwamva kuti talembesa kwambiri ndi azimayi. Namba 2 wachinyamata angali apawa siku limenelo kututana tiyeni tikavote posatira pa hesepa ndiye kuti kwinaku ndi mphamvu za magesi palibe ziko limene limatukuka ngati kulibe mphamvu za magesi. Ndiye ngakhale zonse tikuti kumanga mafakitore anyamata athu azapeze ntchito tikufuna kupanga mining magesi kaye ndiye ife khani ya magesi komanso mining. Olemekezeka maindi abambo pamaphunziro panja amenenso akuvutika kwambiri ndiwo kuti mwana uja wapambana apite ku university kulephereka kulipira. Chaka chino ine ndalipirira asikana ndi anyamata 1000 ku secondary 1000 ku college. Nyamata wacha amene amapanga ndi uyali apa. Olemekezeka maindi abambo
akabwera nafeso tisapanga chifukwa ndamva lero kuti ndingoti ine ndikayankhula pano ndikumandikopera eti kumapanga likasa eti ine ndikayankhula ndikumandikopera zija ndanena zija ndiye Mungu afunsa kuti chaka chino mwalipirira ngati university mwatumiza ngati olemekezeka manjaba misewu apatu pafumwa mulilima tikangoti kha 2 minutes pano tingoti misewu mizimu siyakusewu kokha iyayi siyakutala kokha mizimu kuti anthu ayende ndi mbewu zawo tisachite mtima wathu kuyika pa misewu yakumuzi. Achinyamata azimayi achinyamata ine ndinayambisa bungwe la Kabasi true or false zonama ndinamutuma nduna yanga yomwe yayichosazanayika yayichoseranji ndangomvanso ndi amene ndinamutuma ndi truck ya njinga kuti akachite launch kulilango nthawi imene njinga za moto ndimangopereka za ulezi kena akati namba kupereka za pangongole ndiye nyamata wina anandimbirazana kuti amayi siku limene munthu apange msonkhano wina waukulu mundiitane ndi auze anthu zimene zachitika kuyambira nditalandira njingayo pano namanga loji pano namanga ujeni nyumba 12 zopangisa renti pano nagula famu pano nagula ng'ombe ndi mbuzi kuchokera pa njinga ndiye zandipasa mphamvu anyamata muyendese njinga za moto muchoke pamwepo mufike pa matakisi muchoke pamwepo muyendese mabasi. Joyce Banda akanena zimatani sovana uku kundiye tingoyambira pakaunjika pomwepo mungoziwa amene azinzano akupanga business yako aunjika amene aphinjidwa chaka ichi wiki imene amene ayenda pansewu aja mwauza kuti Mayi Banda sakugona chifukwa Mayi Banda naye sanagulisa kaunjikasa osatenga munthu kuti amene sakuziziwa zimene mukunena ndikuti awati apasa upresident sokona akabwera kamba sonso mwili muzaziwa kuti azaziwa kuti mukutenda chani zimafunika kuti inunso muzimene mukuyankhula uja ati akulamulireni uja akuzimvesesa chifana dusamo kutakata azimanzanga munthu osatakata kungokhala ngati mbuzi bambo akamapita koyenda kaya kuti pobwera kupeza uli chikhalire ungolalata mwangobwera simunanyamule kanthu ine mukuti nditani siwa mbuzi ife azimayi tikafuna kutakata timatakata zenizani kwagulira sosuti bambo ifeyo ifike nthawi ifeyo osangokhala cheteya ndipo amene ananamayo kuti koma maloni kumfusa kuti loni utaipeza uitani sakuziwa apapa amene ali atazafune kutakata sazasowa ine ndiye ndililede olemekezeka azimanja azibambo ndililede iweyo somangomona zimayi chakuti mpaseni loni uyuyu akaipeza athamanga uyuyu ineyo ndikufuna kuyenda nanu azimayi tanyozeka mokwanira pambali ya ulimija tinayambisa kale ndi anzathu anasiya fetereza wangongole uja olandira mabagi awiri kuti mukakolola mukabweze koma chachikuluso kwambiri mbewu zanu zimene mukulima zija zizipeza mitengo yabwino abale chaka chimene nnalowa ine chija anandiuza ina mfumu akuzomba amfumu mwala amwala anandiuza kuti tinati tinakapereka fodia watu ngati lero wiki ina inu mukulowa president kuja kufodia ujatambweza kuti no sir mmene tinapita kukayang'ana tinabwera ndi mpwechepweche ndalama ife kufunsa chachitika ndi chani ali Joyce Banda anaita na ugulaja anaita na ugula kwauza kuti azibale anga ine simbuzi zanu simakaso anu mitengo sinthani iweyo ukakhala sogoleri uzidandaula kuti kodi anthu anga wakamalima kupatapo chani
kulima kwa kawiri pachaka 2 crops a year. Kuchimache kwache ndiye kunoko kuchire pali, kuchimache kwache kwa mazi ndiye kunoko. Mmangosowa chithandizo, mmangosowa mafetereza. Olemekezeka mayi ndi abambo. Ndimalize ndikunena za nkhani zonse ndazitchulapo kuti zitheke, ndiye kuti dziko lino likhale ndi antchito oti akusangalala. Manasi, aziphunzitsi asangalale, alipidwe malipidwe abwino. Ma civil servant alipidwe ndalama zabwino. Asilikali athu aku ame, aku polisi akhale ndi ndalama zabwino zokwanira. Nkhani yamba mtima panga ine kwambiri ndiye ya mafumu. Mafumu aku Malawi mmene nazionera ineyo, anthu amanena kuti Joyce Banda anachita bwino kwambiri, koma munandithandiza ndi inuyo mafumu, munandithandiza. Nkhani ya uchembere wabwino mukukumbukira senior chief kuti nkhani ya uchembere wabwino sindikanayipanga ndekha, koma ulendo wa mfumu akwata ine ndi ena anandithandiza. Olemekezeka mayi ndi abambo, mafumu, fumu yopanda nsima pakhomo, fumu yopanda nyumba yophwasuka mbali imodzi yodontha, imasambuka, imasambuka, simalemekezeka. Ife ananu timafuna tikamathawa kukwati kuja tizithamangira kunyumba kwanu, atikwapula kunyumba tikuzwa kuti tikadya sima. Koma upita kuja uipezanso mfumu milomo ili mbu, sopano ndiye sopano bambo anga aso milomo ili mbu, ndiye ine nanga ndiye ndikhala bwanji. Ifeyo ntchito yathu ikhale kusamala mafumu, chifukwa chache ine ndinayesesa kukweza mafumu, kwayika pakaundula zilandira mtswala. Amene wandi makolo athu osati oseweresa ya. Olemekezeka mayi ndi abambo, ndimalize ndikupempha boma kuti zija kupanga zija za ma pension afeki. Kale anthu amati akayamba ntchito mpaka pozasiya alandira pension ndikumapita ku nyumba, pa 14 ndikumalawira kukalandira. Lero zonse zija kulibe, akuti kaya kunali contributory scheme, anthu amati amadulidwa pa mwezi, kumene zaloweraso ndalamazo sizikuziwika. Anthu aja akuti akafunsa sakuyankhidwa, ndipo anthu aja mpaka na kukhoti anathamangisa. Ndingoyuza civil service ya ku Malawi zimenezo, mnyozo umenewu tizakhoza ifeyo boma yathu. Mafumu Mulungu akudaliseni, ngati nditi ndisabwere ine abwera akuluwa kusapereka chimanga. Mulungu akudaliseni ziko. Ukodu kunali kuyankhula kwa president wa chipani chimenechi cha People's Party Dr. Mai Joyce Banda lero lino kuchikwawa pamene amachitisa chipani